taro 22-to septemvri dži ko 10-to noemvri, ka dikhen i nevi sezona taro jekhutno romano politikano magazini Eurorom. Svako dujto di, taj štarto di, taro 18 ari. Magazini kova so ka anel tumen popaše ko romano bučiba, ki politika, socijala, biznis, edukacija, romano sastipa, taj romane problemija. Ekskluzivno samo ki Avgo Romani online televizija, 24vakti.mk.